Ameru baria baturaga Isiolo ni bairinganirite na kuromba ngavana wa Isiolo niwe Abdi Guyo gutetheria kiri gucokia ndithia cia Ameru iria ciiyirwe ntuku inkai nthiru na nkuruki gutethia kiri kurikithia ukaria mwankene jwa Isiolo na Meru. Amwe na bau, MCA ba Isiolo ni bakuromba kwithirwe na gikaro kia mwanya gatigati ka atongeria ba nteere cio ijiri kenda gutuira ntaira thina iji ya mpithukiro. Baaritie kiri mathiko ja Elijah Mugambi, uria kwa miaka 20 wari kansila wa Obera ndene kaunti iu ya Isiolo. Amiru bara bari ya kaunti muturi ya Isiolo ibatariritie gavana wao Abdi Guyo kinyamara kira arithi ba rwanda rwa Tiania bokulukira njarene cia maitha. Nilikuwa wa kundi iliyoteremshwa na marisasi kwa mlima nikiwa kwa Nyayo. Tulikimbizwa na marisasi na ng'ombe ikabaki pale. Na ng'ombe zetu ziko Loruko, ng'ombe zetu ziko Kipsing. Kipsing ni kaunti yako, Loruko ni kaunti yako. Hao watu walienda kwa mlima kweli. Na wakati walienda kwa mlima, polisi waliteremshwa na dakika 5 na wakora. Hiyo ni kumaanisha nini? Ni kumaanisha kwamba mkora ako na nguvu kuliko serikali. Ni aibu sana. Sasa hii serikali, si wananchi wapatiwe mahindi na njugu wajichunge wenyewe kama serikali haiwezi wachunga? Gavana, mkienda mkutano, mkutano imekuwa mingi, ng'ombe imeenda mingi. Riu bagwatanirite na atongeria bangi ibamurombete utiira ndithia cia Meru icucuka na ukari bukongerwa miankene Meru na Isiolo. Hata ingawa gavana wa hapa hajaongea kuhusu wale ng'ombe ambao wameweza kuibiwa, wewe kama ndugu yetu, wewe kama kiongozi ambaye unatambua wananchi, tunakuomba, hawa ng'ombe wakiibiwa kutoka hapa Tigania West, Tigania East, Igembe, wanapita pale kwako Isiolo, tafadhali, kama kuna vile unaweza mtambua huyu kiongozi zaidi, ni kuweza kutafuta njia muafaka ya kurudisha hawa ng'ombe wetu, kwa sababu watu wetu wamefanywa masikini kabisa. Tafadhali, usikubali ng'ombe zetu ziende ukiwa nao Meru. Hawa watu wamekuwa masikini. Elijah alikuwa anawalinda. Na wewe Elijah akakuja akasimama mbele yetu akatuambia, "Wewe uwe gavana." Usikubali ng'ombe zao ziende, Elijah amelala hapa tafadhali. Pigania hizo ng'ombe, uone zimerudi. Uko na nguvu mingi sana wewe. Wewe ni mtu anaongea na president, unaongea na commissioner wa polisi. Wewe simama kindete na useme ng'ombe za Wameru zirudi, kwa sababu ndio kazi Elijah alikuwa akifanya. Huyo akifukwa saa hizi, asikia ng'ombe 1000 imeenda, sijui utamwambia nini Bwana Guyo. Tafadhali, simama nao Meru hao. Tupewe ndege iweze kupanda ile mlima, zile ng'ombe ziko pale ziweze kurudi. Hiyo ndio kilio tuko nayo, Bwana Gavana, na tunajua uko na uwezo. Tunajua uko na uwezo. Na tunajua kuna wakati ngamia zilipotea zaidi ya 200. Na saa hiyo hiyo gavana, ningependa gavana anisikize. Saa hiyo hiyo gavana aliweza kuomba ndege ikapanda juu na zile ngamia ziliweza kurudi. Hivyo hivyo ndivyo tungependa utusaidie tuweze kupata zile ng'ombe. Wakimaliza za Wameru, wakimaliza, wataanza kuiba gani? Hizo zingine zimebaki, si ndio? Kwa hivyo mimi ningependa kusema hivi. Kuna wakati Gavana Kuti walikuwa wanakutana na gavana wa Meru, si ndio? Wanaketi kutatua maneno ya insecurity. We have a serious resource on the border of Meru and Isiolo. Green energy, wind. If we can make sure that we exploit that potential in unity, tukae pamoja tuone vile tutatoa hii upepo ilete pesa kwa mifuko yetu, hii maneno ya kuiba ng'ombe itaisha. Nabo MCA ba Isiolo ibarombete ikaro gia kwariria mathina ya kinya kethirwa untu buu nobo bwalwamirie operation iria yatumiritwe i waziri wa ukaria bwa ndene Professor Kithure Kindiki nyuma yao kara nthi na kuwa bacokia ng'ombe iria ciaiyi. Na hii shida si hata Isiolo County, naweza kukuambia namna hiyo. Huenda ikawa 10% ni ya Isiolo County. Lakini 90% ya ile shida ambayo tunaona katika mambo ambayo inapiga jamii yetu, kwa sababu hata sisi tunapigwa kama jamii ya Waturkana, 90% imechangiwa na Samburu County, Mheshimiwa Governor, na Marsabit County. Marsabit County na Samburu County wameunganika, wakapata watu wachache ambao ni wakora ndani yetu, wakapitia. Kwa hiyo, Mheshimiwa Governor, kaa na sisi tukueleze namna tutatatua hiyo shida. Hii mambo ya wizi, hapana, sio tradition kama ilivyokuwa mbeleni. Siku hizi imekuwa ni biashara. biashara, wote wanakutana pamoja, iko wa Meru, iko wa Samburu, iko wa Turkana, iko wa Borana, iko wa Somali, wote wanaungana, alafu wanafanya hiyo biashara ya kuchukua ng'ombe na kufanya hii kazi ya wizi. Tumekuwa pamoja na Minister Kindiki kila wakati, na nafikiri tutaendelea kuwa na yeye na tutahakikisha ya kwamba hii ng'ombe wakati huu imerudishwa yote. Na wirane bwa Gavana Guyo. Hizo ng'ombe zitarudi. Hatuwezi ruhusu watu wanachukua mifugo ya watu ambaye hawajatolea jasho. Mtu amefuga mfugo, ameamka akiwa tajiri, analala akiwa nini? Maskini. Hiyo tabia lazima tumalize. Tunaelewana kweli jamii? Hiyo tabia lazima tufanye nini? Na mimi nataka kuhakikishia kama gavana wa Isiolo, nitaamsha hii viongozi wenyu wa Meru, tushikane tuhakikishe hiyo mifugo imefanya nini? Imerudi. Na wale wameiba mahali wako, hatuwezi sema ni Wasamburu ndio wameiba, ni mikora wacha. Na hawa mikora lazima wasukumwe mpaka mifugo ifanye nini? Irudi. Baritie kiathone gia kuurukia Elijah Mugambi urari kansila wa Bera kaunti ya Isiolo miaka 20, kiria kibwithiritue mucii kwawe ntere cia Luria wa ndine Kenja Tigania West. Alikuwa namba ya kwanza kuchukua mkuki na fimbo kuingia msituni kurudisha ng'ombe wa Meru ukienda na Wasamburu huko. Nkiripotera Weru TV kuuma Tiania, mbitawa Mukiri wa Mithika.